Miz Even 2023. En em gavet e omp e-kreiz hor respedad dija. Ya. Er vloaz 2020 e oa bet fizet ennomp mont en-dro ar kumun gant ar Plougastelliz. Trugarez vras dezho ha gwir galon ur wech ouzhpenn. Juin 2023, nous voici déjà arrivés à mi-mandat. En 2020, en effet, les Plougastel nous accordaient leur confiance. Qu'ils en soient à nouveau chaleureusement remerciés. Bremañ eo deuet ar poent da sellet ouzh an traoù a zo bet graet ganeomp ha da welet ar pezh a chom d'ober. Setu pal ar garriged-mañ. Ouzhpenn eo tro-dro ar maer da zisplegañ e santimantoù. La mi-mandat est traditionnellement le moment choisi pour dresser un bilan et se projeter dans l'avenir. C'est l'objectif de cette gariguette et aussi l'occasion pour le maire d'exprimer ses sentiments. Da gentañ tout, ar fouge a zo ennañ. Deuet eo omp a-benn da vont dreist d'ar c'hudennoù ha graet hon eus an traoù hon oa lavaret a rajemp. Soñj mat ho peus, gant ar C'hovid omp bet paket holl er bloavezioù kentañ hor respedad. Talet hon eus outo asambles ganeoc'h en ur skoalezat en eil egile. Abaoe, dre chañs, hon eus kroget e-barzh hini all adarre. Tout d'abord une fierté, celle d'avoir surmonté les difficultés et d'avoir respecté nos engagements. Souvenez-nous, souvenez-vous, les premières années du mandat ont été marquées par le Covid. Ensemble, nous y avons fait face, dans un esprit d'entraide et de solidarité. Depuis, fort heureusement, nos actions ont repris à un rythme soutenu. Trugarez vras d'ar skipailh ar kuzulierien. Labouret o deus stard en eil gant egile, evit ma c'helljemp bevañ mat holl asambles e Plougastell. Plijus-kenañ eo bezañ dilennet en ti-kêr. Skuizhus e vez ar wechoù ivez pa vez eo dav deomp labourat start. Bemdez e vezomp war hon dachenn asambles ganeoc'h. Un sentiment de gratitude à l'égard d'une équipe d'élus, responsables, unis, déterminés à œuvrer pour le bien vivre ensemble à Plougastel. La fonction d'élu local est enthousiasmante. Elle est aussi parfois ingrate au regard de l'énergie dépensée. Notre équipe s'investit au quotidien, elle est présente tous les jours sur le terrain au contact des habitants. Trugarez vras da tout implijidi an ti-kêr, barrek kentañ int, hag atao prest da sikour an dud. Kalz a chañs hon eus diledenniñ ha tud ar barrez peogwir a c'hellomp kontañ war o skipailh ampart atao prest da gregiñ e-barzh. Un sentiment de reconnaissance envers les agents municipaux compétents, animés par le sens du service public. Élus, habitants, nous avons beaucoup de chance de pouvoir compter sur une équipe dynamique et motivée. Sederer en un santomp ivez. O vont war a-raok emañ hor gêr. O tont da vezañ brasoc'h-brasañ ha keroc'h-kerañ. Lec'hioù naturel ha savanadurioù brav-kenañ a zo lakaet war wel. Ezhomm hon eus da genlabourat gant ar bep seurt strolladoù evit lakaat hor gêr da vezañ plijusoc'h c'hoazh. Gant ar bep seurt kevredigezhioù, stalioù ha strollegezhioù lec'hel ha gant ar Stad e labouromp dorn-ha-dorn en un doare sirius hag efedus. Un sentiment enfin de sérénité. Notre ville bouge, grandit, s'embellit. D'inestimables sites naturels ou architecturaux sont mis en valeur. De nombreuses collaborations sont nécessaires pour rendre notre ville encore plus attractive. Le sérieux, la créativité de ses multiples partenaires, associations, entreprises, État et collectivités territoriales, sont des qualités essentielles. A-drugarez d'ar c'henskoazell-se e c'hellomp kalz a traoù war a-raok atao, ker seder ha tra. Emaomp o vont da genderc'hel gant o hent en ur ginnig d'an holl da gemer perzh evit kempenn hor gêr, Plougastell, hag evit plijout da Plougastelliz. Fort de ces atouts, Nous pouvons envisager la deuxième partie du mandat avec optimisme. Nous continuerons à appliquer notre programme sereinement et avec détermination, dans un esprit de participation et de co-construction pour toujours mieux servir sa ville, Plougastel, et ses habitants, les Plougastellennes et les Plougastels. Neuze, sellomp pell holl asambles, ha bep hini, a-benn ar fin, emamp a-du war an dra. An holl ac'hanomp, Plougastel, ni a gar anezhi. Alors ensemble, regardons loin, car au final, nous avons tous un point commun. Plougastel, on l'aime.